Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы 2005-2008 чылдарда Шагаан-Арыг хоорайның чагырга даргазы база Шагаан-Арыгның баштыңы турган Вячеслав Жулуевич Тюлюш. Чугаалажыр айтырыывыс база амгы үеде Шагаан-Арыгның чылгыга талазы-биле айтырыгны чугаалажыр бис. Вячеслав Жулуевич, экии. Экии. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Вячеслав Жулуевич, силер март 6-ның хүнүнде чылгы төвүнге бо авария болган түңнелинде силер аңаа база ол аварияның уржуктарын узуткап, база дузалажып турган улустарның бирээзи болган силер але. Херек кырында силер ам бо үеде хүндүлүг дыштанылгада хиреңерде, байдал черле кандыг турган ирги? Экии, чалааныңар дээш четтирдим. Ийе, март 6-да болза мындыг частышкын болган деп чүвени болза мен ам Москва хоорайдан, Новосибирск хоорайже ужуп келгештиң болза дыңнадым. Ынчап кээрге бир дугаарында Новосибирсктен борта кежээкиниң 4 шакта ужуп келгештиң болза дораан долгашкан мен. Шагаан-Арыг хоорайның чагыргазы, оон кожуун чагырыкчызы-биле долгашкаштың болза, байдалдан бир дугаарында айтырган мен, хоорайның ол чылгыга частышкын болур бетинде температуразы кандыг турган трассаның. Бо улустар болза 86, хоорайже берип турган температура 86 болуп турар градус, кээп турган температура 67 болуп турар. Ынчап кээрге ол ам айырбас байдал-дыр, чүге дизе хоорайга температура, агаар-бойдустуң температуразы казыр 11 градус турган. Ынчап кээрге ам трасса канчап-даа доңмас, сугларын төкпейн көрүңер дээштиң болза, мен моон дилээм болза, бир дугаар дилээм мындыг турган. Эң кол чүве котельная, хоорайның одалга системазы деп мээң ынчан чугаалап турган дыка-ла угаап билип алган мен. Ол дээрге эң кол чүвези ол-дур деп чүвени, хоорайның кандыг-даа ажылдан артык кол чүве ол деп чүвени ынчан угаап билип алган мен. Чүге дизе 2002 чылда болза хоорайның алды дугаар бажың тура доңа берген. Саяно-Шушенская алды дугаар бажың доңа бээрге, орта болза хоорайның ынчангы оралакчы даргазы 2 чыл чартык кылдыр шииттирген турган, 2 чыл чартык. Ынчангаштың кол ажыл ол-дур деп чүвени билгештиң болза, ол ам хоорайда ол котельная хамаарыштыр болза, чүнү канчап болур? Кандыг аргалар туруп болур? Чүден чоруп болур? Чүнү хынап болур? Бир дугаарында дээрге, бир дугаарында сетевой насостар, температурный режим. Ийи дугаарында автоматика чүвениң ажылдап турары, үш дугаар кол чүве дээрге ол хоорайда углеподача дээр, ол ында база дорак доозунуң чыглып турары, метанның, ак чүвезиниң агаарлап турары дээш. Мындыг байдалдарны база ынчан айтып берген турган. Ынчангаштың болза чоорту ол чүвени билир болгаштың, дораан бо улустарга мени штабче киирип ап көрүңер. Ол үеде ол төпке ажылдап турган инженерлер, шупту ындыг улустар бар эвес бе, олар кандыг? Олар турган, ам-даа бар, турган. Немей дуза херек турган деди. Ынчап кээрге бистер, ынчап кээрге мен ам бир эвес, мени ам бо штабче Лукин арган ам бо бистиң чазак даргазының оралакчызы, бир оралакчызы Лукин Олег Николаевични штабче киирип ап көрүңер, мен дээримге киирбээн. Сен чүү сен деп, мен хоорайның баштыңы турган кижи-дир мен, мындыг дээримге, ам сээң кандыг-даа хамаарылгаң чок шей дээрге, мен муну эки билир мен деп кээрге, мында улустар база бар бой дээштиң. Деп кээрге, мындыг чүве чокка болза, бир дугаарында каът бажыңнар-биле, беш каът бажыңнар-биле, оон социал объектилерниң сугларын төк каапкан. Ол ам бир эвес соок турган болза, бергедээр турган бис. Соок турган болза, чүге дизе чиг суг баргаштың ол болза тудуптар турган, доңа бээр турган. А мээң сүмелеп турган болзумза, бир дугаарында сугларын төкпейн, хаак эжик хаалганы кылгаштың, подъездтер чылыгны камгалаар. Чүгле бажыңнарга чылыгны камгалаар, ийи дугаарында подвалдарга пушкалар ажылдадыр. Шак мынчалдыр сүмелеп турган мен. Ынчап кээрге ол штабче киирбээн, киирбеске кежээкиниң 9 шак, 7 шак үезинде, 19 шак үезинде бостуң болза бистиң өрт кезээнге, ПЧ-17 дээр пожарный частька болза бостуң штабының хуралы болган, ынаар база бисти киирбеди. Ам черле бостарны манап алгаштың, чугаалажыр дээштиң. Манап-манап кээримге, Бартын-Асады Виталий Монгушович артып каан турда, киргештиң, сен чазак даргазының оралакчызы сен, мындыг байдалда мындыг чүве ынчаптар болза эки дээримге, мен ам чүнү-даа шиитпирлеп шыдавас мен, бо кол удуртуп турар кижи бар, чазак даргазының бир оралакчызы, ынчангаш мен аар киришпес мен дээш. Бодуң чүлээр болзуңза, ол оолдар шуптузун таныыр-ла сен, бар дузалаш дээрге, ындыг-дыр дээштиң, ону котельный эгелээштиң, ол-ла дузалажып кеттим. дузалажып кирипкен чылдагаанында чүл дээрге, бир даанда боттары база шуут ам ол ындыг частышкын болганда, шуут арай чүлеп баргандан аймаастырай берген, чүге дизе кемдээн улустар база бар-ла ийин. Кемдээн улустар база бар. Ынчангаштың болза ам улустарның байдалы, оон чиде берген үш кижи деп турар улустар база турган. Ол улустардан чамдыктар айтыртынып баштай барган турган. Үш кижи, ол улустар шупту тыптып кээн, читпээн, кым-даа чүлевээн болган. Ынчап бергеш, ниитизи-биле 700 кижи ажылдап турган болган котельныйга. Ол улустарның ам амгы үеде боттарынга бир-ле сес кижи аар кемдээшкинниг болган, ол улустарның аразындан. Ынчап бээрге ап турар, ам-даа ап турар, ынчап бээрге чаңгыс кижи чок болган. Ам ынчап бээрге бо кышкы Шагаан-Арыг чонну харын-даа чүгээр болган деп санаар мен. Бурган бисти өршээп каан. Чүге дизе, чүге Бурган өршээп каан дээр? 40 градустар болуп, бир ындыг болган болза, дыка байдал берге болур турган. Байдал берге болур. Силер бодуңар кандыг бажыңда силер? Мен бодум Кадыш бажыңда өртеп турар мен. Төпчүткен. Төпчүткен, төпчүткен. База хоорай доңуп турда, мен база доңуп. Кайы хире болуп турду силерниң бажыңарга ол үеде? Чаңгыс ам 83 харлыг кат ием бар. Ол кат иемниң өрээлинге ол черле доңмазын дээштиң, ол черле камин салып каан турган бис. Оон бистиң беш өрээл бажың, кухняны санаваска, беш өрээл улуг бажың бар. Бир улуг өрээлдештиң база ийи өрээлинге камин салгаш турдувус. Оон соонда циркуляционный насосту ажылдадып каан турдум. Адалгы системазының насозун потолок тудуп каан, суг мыңназын дээштиң, доңмазын дээштиң, сыртадып турган мен. Ынчалдыр болза турдувус. Ам баштайгы үеде температура чеже-даа болза, хүндүс чылыг, чылып кээр, ам каминнер чылыдып турар, ам дүне соок бээр дидим. Дүне соок бээр. Ам бажың иштинге ам 15 градус кадар, 15 градус, 16 градустан көвүдевейн турган. Ол ийи өрээлге, чылыг өрээлдерге ам хепти удуп турган, мен ам бажыңга турбаан мен. Мээң улустарым хепти удуп турган болуп турар. Ынчангаштың болза, ол үеде котельныйга дузалажып турар үемде бир дугаарында бо оолдардан ам шупту шиитпирледивис. Орта ам Кызыл-оол Аян Николаевич, ол Шагаан-Арыг участогунуң даргазы-дыр. Директорден база участок даргазы, оозунда Кызылтас Амур Валерьевич, ол эрги котельный даргазы, оозунда Сандак Артур Очур-оолович, амгы котельный даргазы, шупту орта тургаш, черлер ам бистер мону кылбас болзувусса, хоорайның трассаны оңгураарывыста, шупту ам ол дээрге миллиардтар-дыр ол-дур. Ону кылыылыңар дээштиң, кызыпкан бис. Кызып тургаштың болза, кежээкиниң 9 шакта болза ам сетевой насосту ажылдадывыс, сетевой насосче ам кол-ла ток, улуг 380 ваттың улуг токтарының бо чүзү херек турган, ону ам дорт болза бистиң Шагаан-Арыгның ол Россети оолдары дорт октап берди. Октап, насосче ол чүзү шупту бо кабельдер өрттенип каан, орга дорт кабельдер октап бээрге, насостарны ажылдадывыс. Ажылдадыпкаштың, ам бир дугаарында хемчээп турган, көрген чүвевис чүл дээрге, сетевой насос, Амур Валерьевич-биле дораан хынадывыс. Насостар ажылдай бээрге, дораан сетевой насосту хоорайже чоруп турар подачаны көөрүвүске, кадар 19 градус болган, обратказы кадар 18 градус болган. Вот амырап турдувус, ам чүгле котёл ажылдадаарывыска, трассавыс доңмас-тыр ол-дур, шуут кызып каалыңар дээш. Кежээкиниң 11 шакта, 23 шакта болза, беш дугаар котёлду кызып тургаштың, оодап тургаш, долгандыр дээзиндир ам шупту дузалашкан ийин. Шупту, кыдыынга кижи турбаан, шупту. Өске кожууннардан база улустар кээп дузалажып турган. Өске кожууннардан ам бо чүведен келди. Ак-Довурактан, Ак-Довурактың ТЭЦ начальнигиниң оралакчызы Чылбак-оол Айдыс Николаевич, 10 кижи, боду-ла 10 кижи, оозунда Хову-Аксындан оолдар алды кижи турду, оозунда Чаа-Хөлден, Кызылдың ТЭЦ-тен дээштиң. Шупту оон Турандан база кээп турдулар. Ынчап кээрге электрика талазы-биле Кызылдың Россети турду, Чаа-Хөлдүң Россети, Шагаан-Арыгның, Чеди-Хөлдүң дээштиң. Шупту кээр улустар, дузазын чилеп келген улустар шупту келди. Эң хөй улустар өрт кезээниң улустары хөй турду. Өрт кезээниң хөй улус турду. Ол улустар ам ында-мында өрттенир, Кызылдың-даа өрт кезээниң улустары өжүрүп-ле турар. Ында-мында дээштиң ам ол частышкын болган соонда кайы-даа өрээлди хып турар ийин. Ону өжүрүп чоруп турар ол-дур. А бистер-даа ол котёл-биле хүрежир-ле ында-ла ону, ону-даа чылыдып эргизип, бо оолдар шуут кызып турду, шуут. Оозун ынчап тургаштың ам 5 дугаар котёлду ажылдадып аарывыска, хөмүрүвүс эвээжеп каан боорга, ам хөмүр айтырыы туруп кээн, ам ону кайын одаарыл? Мурнунда ам астында ол ийи рукавадан баткан черде көөрге, ажыдыптарга, улустуң ам тырыла берген хөмүр чускуур ындыг чер ийин. Ол эжиктен болза улуг-даа эвес, котёлдап куду кирер деп санааштың болза, ону котёлдап кирипкен бис. Ам котёлдап кирерде чүл дээрге, мен ам база ханам ол ажылдап турган үемде ышкаштың, ам-даа ол үеде чагырыкчылап турган чүве кылдыр халып чедергештиң, ол штабка халып чедергеш, 20 котёл кылыңар, 20 котёл херек-тир дээримге, улустар: «Канчап бардыңар, кайы чүү чоруп бардыңар, кандыг котёл херек-тир?» – деп. «Хөмүрлээр ол-дур» дээрге, «Хөмүр-даа чор» дээшке, вообще аяктаан, кандыг хөмүр-даа чор деп тур силер дээрге, «Хөмүрнү котёлче кудар ол-дур» дээшке, улустарның бүдүн ада котёлду кайнап кээш бис дээшке, дедир халып турткаштың, ам бо котельный иштинде-ле котёлдар бар-ла ийин, олар котёлдарны чыып көрүңерем дээрге, 11 котёлдар чыып алдывыс, эки котёлдар чыып алгаштың. Оон ам ол котёлду адаанда хөмүрнү ам кырынче үндүрер аргазын деп кран эккеп алгаштың, кран-биле ол бок төгер контейнерлер, ындыг улуг контейнерлер-биле чилээштиң, санап албайн, грузчикче, погрузчик-биле 40 чүдүрүпкен бис. Ол көдүрерге ол чайлы берген. Ынчап кээрге оон эвээжедип тургаштың, 80 үндүрүп алдывыс, ынчаар ачы ол Айдыс Николаевич-ле кады ынчап тургаштың, үндүргештиң, котёлдап дажы кылай берген бо оолдар. Оон котёлувусту бо бүрүн ажылдаткаштың, ам ынчалдыр котёлдап ам хей-дир, бункерже киирер-дир, ам кырындан крышаны үттеп тургаш дээш, шупту ол ам бежер кырынче үнгештиң, бар чырдарга, харлыг-дыр. Хар ам частыышкын болган черде танаар ойдуп кирер, ам эртен чырыкта кылыр-дыр олар, ам соксап кааңар деп, котёлдап хонар-дыр дээштиң. Оон ол котельный даргазы Артур Очур-оолович смена арттырып калды. Смена арттырып калды. Смена арттырып кааштың, эртенниң 5 шак чартык, 6 шак үезинде бистер чанына четтивис. Оон эртенде база дөмей-ле 11 шакта халчып чедип келдивис. 11 шакта чедип кээштиң, база-ла улаштыр-ла ынчап тургаштың, ол кырын крышаны үттээш, 5 дугаар котёлдуң кырында бункерни үттээштиң, ынаар кударның бетинде база көөрүвүске, өрттенип турар, бункер иштинде хөмүр өрттенип турар боорга, база бо өрт кезээниң оолдарын дилээштиң, ону өжүрүп бериңерем дээш дилээрге, ол 5 дугаар котёлду өжүрген, бункерни өжүрүп берге, чанында бункерлер база өрттенип турар. 3 дугаар, 4 дугаар котёлдарның база өрттенип турар боорга, оларны база өжүрткештиң, ам ону өжүртүп турган чылдагаанывыс чүл дээрге, ам хөмүрнү куду эгелээривиске, метан бар-ла, частыр газ. Ол ам бункер часты бээр, ам чүден бар дээштиң. Оон ам ынчалдыр болза, төлеп турар болза, бо оолдар куду эгелей бердивис, профлистен болза ындыг морстап чуглаары воронка хевирлиг кылгаштың, ол шуут бункерниң аксынче элээш, кырындан 34 тоннаны шуут кудуп алдывыс. 34 тонну куткаш, 4 тонну кырынга резерв кылдыр арттырып алгаш. Чүнү-даа база котёлдап бе? Котёлдап эвес. Ону база ам бо четтирген баран бо чазак-чагырга база ам сырый кран четпейн баарга, дораан Чаатыда школа турар. Ол ам школа турар кран дем бо Ховалыг дарганың бо мэрияга ажылдап турган Иргитов бе, азы Иргитович бе, ол дарганың школа турар кранын, ону эккеп алгаштың, дораан ол кран-биле бедии пролёт 39 метр чорду. Ол кран-биле үндүрүп турдувус. Үндүргейле шуут дорт аны бункерже дорт кудуп киирип турдувус. Ынчалдыр кудуп тургаштың, дөрт чүвени арттырып алдывыс. Ам чүге дээрге ол кижи кежээ чоруп барган дээрге, 4 тонна чүве арттырып аар. Ам бо оолдар 3 дугаар котёлду ажылдатты, 3 дугаар котёлду 11-ниң хүнүнде ажылдатты. Ам 11-ге чедир шуптузун бирээни кылып аарга, бирээ чылыыр, эң берге чүве дүне ады. Ам ол үелерде өске регионнардан база дуза кээп турган ол үелер, мобильдиг дээвремдиг шимчеп чоруур бичии котельнаялар ам. Автоматизированная модульная котельная установка дээр, ам ол установкалар дээрге боттары бир дугаарында Кемерово-биле Абакан улузу эккелди. Абакан улузу эккеш, бир дугаар баштаан улустар Кемерово улузу коштунупту. Кемерово улузу военкомат адаанда төп трассаже коштунгаштың, 2 дугаар котёлу 1 мегаватт болза, 13 бажың, Горный кудунуң 13 бажыңынче коштунупкаштың болза, ол чылылга чедин одай бере бердилер, одай бердилер. Ол мобильный котельныйлар ажылдай берди. Ынчап кээрге ам мобильный котельный установкаларны шупту ниитизи-биле Шагаан-Арыгда 13 мобильный котельный установкалар ажылдап турар. Ам мобильный кабинеттерни Ам бо-даа хүнде ажылдап турар. Ам-даа ажылдап турар. Ам мен 15-тиң хүнүнде болза, бо айның 15-тиң хүнүнде бо чазактың сайтынче бижип, бо котельный столбаңарны өжүрүп көрүңер, ам бир хөй чагдалдар үнүп келди деп бижип турдум, бижип турдум. Чүге дизе бир мобильный установкадан 1 мегаватт болза 100 литр, ам 3 мегаватт 300 литр бир шакта, 4 мегаватт 400 литр ижер. Ам-даа 13 мобильный установканы ам көдеттер болза, ам-даа бир бүдүн 24 шак иштинде бир 60 литр, 69 ирей, 69 чедип турар. Суткаже санаар болза. Дээштиң ам ону 69 ам акшаже шилчиптер болза, бир суткада болза где-то 4 миллион 800, 5 миллион акша үнүп турар. Ам-даа бо чылдар болза эң сөөлгү мобильный котельный установка болза 4 мегаватт болза круговой движениеде ында салган, ол болза 10 хүнүнде салды. Салып калды Новосибирсктиң котельный установказын. А бир дугаар эгелээн чылдар дээрге 8-тиң хүнүнде салыпкан, оларның ол Кемеровозу. 8-тиң хүнүнден эгелээш чоортун салзын салза деп барган. Ам мобильный установкалар болза ам бот-боттарынга шаптыктажып турар ийин. Бир эвес мобильный установкалар ол тепловиктер-биле чугаалажып кээримге, мени азы деткип турар. Ону шын эвес коргуткан силер, бо даргаларың ынчалдыр айтып бер деп турар. Бир эвес улустар хоорайның чызын аңгылааштың, квартал саны-биле санааш, ол мегаваттар-биле санап тургаштың, мощностун санап тургаштың, чүлек болза, ол чүвелер боттары чулуп турар-дыр. Каът бажында, 5 каът бажында бир мобильный установка 1 мегаватт харыылазын дээн болза. Ам Москвага чугаалап турар, Максимовтар-биле чугаалажырымга, ол 3 мегаваттың котельный установказы 26 каът бажын, дөрт бажын чылыдып турар, бир квартал черде чылыдып турар. Шагонарда каш каът бажың бар ийик? Шагонарда ниитизи-биле 62 каът бажың бар. Ооң иштинде беш каът бажың дээрге 15 каът бажың бар. 47, 47 бажыңнар, ийи каът бажыңнар бар. Оон аңгыда чер бажыңнар бар, ийе. Хөй чер бажыңнар бар. Чеде коштунган болуп турар. Ынчаарга ам бо хүнде Шагонар хоорайга чаа чылыдылга төвү херек бе? Азы чок болза бо эрги, бо ажылдап турар төптү септеп селип аар бе, азы кандыгыл? Бо ажылдап турар эрги. Силерниң бодалыңар кандыг? Мээң бодалым болза, бо бистиң котельныйывыс болза 81 чылда туттунган котельный-дыр, 81 чылда туттунган. Ынчан болза мен 10 класс доозуп турган мен, 10 класс турган, 81 чылда туттунган. 82 чылда ажыглалче кирген бо котельный болза, 82 чылда ажыглалче кирген. Ынчан болза, ынчаштың болза 82 чылдан эгелээштиң каът бажыңнарны болза, ынчан болза хөй-даа эвес, беш каът бажың дээрге, үш кырага беш каът бажың турган орта. Ам ынчалза-даа 15 ак чедир болза, сөөлгү үеде туттунган ол-дур. Ооң соонда болза социал объекттер, школалар турган, школалар, садиктер турган, ындыг турган. Ынчап кээрге бо котельныйның бир чылдың-на үрелип турган ийин. Ам кыжын суузун, бо кыжын суузун үрели берген, ийи шак, бир шак, ийи шак тургузуптарга, котельный ол суг батарейде элээн маңнай берип, дээш, калырыптан ээрге-ле котельныйны өжүрүпкен-дир дээш, дашаан үнгеш көрүп турар, ол оду ыжы эвээжей берген боор. Оон долгааш, канчап барды дээримге, үрелиишкин эдип тур бис дээр. Оон дораан берип берге, бир шак болганда бажың ишти чылып кээр. Ынчаштың ам ол ам 40 градустарда ындыг болуп турган. А бо сөөлгү үеде мээң ам бо мобильный установкалар бот-боттары соктажып, шаптыктап турар деп турар чүвем бадыткалы чүл дээрге, бо 22-ниң хүнүнде болза 5 шакта болза котельныйның болза, 4 шак ажып турда болза котельныйның фильтрлиг доскаар, фильтрлеп тур доскаардан котёлдарже берип турар. Ам бо фильтровой доскаар, бачоктан подпитка дээн орустап болза. Ам бо котёлдарже чоруп турар доскаарның аразында 219-туң трубазы чарлырын, 40 сантиметр чер шогун чарлыр деп турар. Ынчаштың болза 4 шак өжүрген бо. 22-ниң хүнүнде 4 шак өжүрдү. Ам шынында бостан шуптузун болза местоларны «Саян» ансамбль дезин, Тываның хөгжүм болгаш танцының театр дээр, «Саян» театр чедип кээштиң болза халас концерт көргүстү. Бо Шагонарның чонунга, оон бо кол уже бо үрелиишкинни чайладып турган улустарга. Ынчап кээрге котельный узугештиң шуут көөр ужурлуг турган. Ам ынчап баарга, ооң бетинде ындыг үрелиишкин боор, олар кээп шыдавайн барган. Ынчаштың болза кежээкиниң 5 шактан 9 шакка чедир ол үрелиишкинни кылды. Ынчап кээрге 20 шакта, кежээкиниң 10 шакта котельныйны одай бээрге, ооң мурнунда 1 шак болгаштың мээң бажыңым чылып кээр турган. Ындыг эвес, субботаның кежээзинде 20 шакта, кежээкиниң 8 шакта чүгле бажың чылып келди. Оон улуг-хүнде база өжүрдү. Улуг-хүнде база өжүрүп бээрге, база ында өрээлдиишкиннер болган, ТЧО-нуң мотору өрттенип каан болган, база ону солуп туруп иштеди. Ынчап бээрге, өжүрүп бээрге, бо бертен чаа чылып келди. Ам ол чүл дээрге, бо салып каан модульный котельныйлар шаптыктап турган боттарынга. Ынчаарга ам чаа котельная херек болду бе, азы чок болза септеп каар болза эки бе? Бодап турарым болза, бо котельныйны септээр дээштиң ам септеп келген ийин, каш-даа катап септээн. А мээң билирим болза, шагда-ла септепкен. Мен ажылдап турумда-ла ам Бабкин-дир ол, Бабкин бодунуң ол каты-ла адалып каан, ында база орта келди. Бо база келди. Ол Тывада болза шупту котельныйларның ол иштики котелдарын хайындырар ол. Шевер, шевер хайындырар. Ол келгеш база ында көрдү. Ам ол үезинде улуг сөс бербес чорду, дыңнавас чорду. Ам колдуу ожуң боду-ла ынчап чоруп көрүп, көргештиң бодунуң арга-сүмезин берип, ынчай барган чаа. Ынчап кээрге, мээң бодап турарым болза, черле ам чаа котельный кылыр болза эки. Кылыр болза эки. Ийе, мындыг ынча-даа бодаар мен. Ынчалза-даа ам бо Владислав Скворцович болза чугаалады, эртем-шинчилел институдунуң улустары келген Москвадан, ООО «Строительство» деп адап турду. Мында улустар болза мону шинчилеп турар деп. Ийе, ынчап кээрге, бо кылган оолдар дээрге, оон котельный даргазы Сандак Артур Очур-оолович, ремонтный бригаданың даргазы, ол мастери Эртине Эрес Доңгакович дээштиң, шак ындыг ол шупту боттары кылдым оолдар. Оон эң кончуг дузалашкан кижи Ак-Довурактың ол ТЭК-4 даргазының ол оралакчы даргазы Айдыс Николаевич. База ол не лентаны көдүрүп тур, хөмүр үндүрер лентаны шупту ол кылды. Ол бодунуң акшазын-даа чыглып турар болза, боодулар садып турар болза, боду болду. Ам ол мындыг аныяк 30 харлыг оолдар бар-дыр деп чүвени көрдүм. Шуптузун сайгарып билир, ажылдап билир оолдар бар-дыр деп, бистиң аравыста мындыг улустар бар-дыр деп чүвени көрдүм. Дыка берге ханам, дем ышкаш чугаалааным ышкаш, ханы-даа өршээлдиг болган. Улуг сооктар чок турда. А бо трассаны доңурбайн барган. Бо оолдарның ачызында трасса доңмайн барган. Ам 40 ажыг метр трасса доңа берген турган болза, ол дээрге дыка хөй акша, миллиард, миллиард акшалар болур турган. Ам котельныйның септелгезин дугайында, чаа котельный дээр болза, ам Благовещенскиге деңнептер болза, Благовещенскиде 2023 чылда болза, чаа котельный Тайвань деп бир ол микрорайонда котельный кылып каан, ол котельныйның дээдири 1 миллиард 140 миллион акша болуп турар. А бистиң котельный черлерде биске ол горелка чүве херек чок бе? Ол чүвени казып кааптар болза, 901 миллиард акша, 900 ажыг миллион акша боор. Мен санап тур, 965 хире миллион акша боор. Бүдүн чаа котельный кылыр болза. Ам 1 миллиард акша келдим. Ол хире котельный Шагаан-Арыгны харыылаптар шейле. Харыылаар. Онон Россияның язаа чокка, Тываның язаа аныяк 1 миллиард акшаны кылыптар. Дээш ам доон дузаламчы херек апаар деп бодап тур мен. Дээш ам даргалар шуптузун шиитпирлеп тур, бүзүреп турар мен. Ийе, ындыг-дыр. Четтирдивис. Бистиң студияга келгештиң, айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң, ол хүннерде, ол берге үелерде дузалажып турган, ажылчыннарга дузалажып турган ындыг дорт көрген кижиден ындыг интервьюну. Четтирдивис. Силерниң ажылыңар дээш база четтирдивис. Бо оолдарны ам хей-аъдын көдүрер дээштиң кызып кады турган мен, ам оолдар четтиргенин илередип тур дээштиң база. Чонувустуң, аның бүдүн чонунга база Россияның чонунга биске дузаламчы кылып, эрги үеде матрастар-даа шупту талазы-биле чорудуп берип турган, шупту талазы-биле ону аъш-чем кылып турган бистиң чонувуска, кыдыынга черле кижи турбаан деп санаар мен. Бүдүн Тыва дузалажып турган. Дээштиң чонувуска четтирдивис, Шагаан-Арыг чонунуң мурнундан четтиргенин илеретпес аргазы чок. Четтирдим, чалааныңар. Байырлыг. Байырлыг.